Wedi cuddio ymysg dyffrynnoedd a bryniau Cymru, mae yna fyd prin a hynafol. Y Coedwigoedd Glaw dymherus. Mae'r pocedi coetir ynysig yma sydd yn frith o chwedla ac yn byrlymu efo bywyd gwyllt ymhlith y cynefinoedd mwyaf gwerthfawr ar y ddaear. Lisa Jane Brown dwi'n actores ac yn gerddor, a dwi'n ddigon ffodus i fyw ger un o'r llefydd arbennig yma. Fel artist, mae'r goedwig wastad wedi bod yn lle yn llawn rhyfeddod ac ysbrydoliaeth i fi. Dyma dirwedd sy'n llawn chwedla a llawn hanes ac yn ddiwylliannol wastad wedi ysbrydoli yn celf ni yma yng Nghymru. Ond o ran cydbwysedd a bioleg y lle, mae yna gymaint mwy dwi ddim yn wybod. Mai dim ond rhan fechan iawn o wyneb y ddaear maen nhw'n ei gorchuddio, mae'r Coedwigoedd Glaw gwerthfawr yma o dan fygythiad. Ond, ledled Cymru, mae yna dîm angerddol o sefydliadau sy'n gweithio'n ddiflino i'w hadfywio. Dwi eisiau trio dall beth sy'n mor arbennig am y coetiroedd yma, a beth yw'r bygythiadau sy'n wynebu nhw, a beth sy'n cael ei wneud i sicrhau dyfodol llewyrchus i'r coedwigoedd mawreddog yma. Felly dwi am fynd ar daith i weld drosta fi'n hun beth yw'r gwaith pwysig yma sy'n cael ei wneud mwyn mynd i'r afal efo rhai o'r bygythiadau sy'n wynebu Coedwigoedd Glaw Tymherus Cymru mwyn i diogelu am genedlaethau i ddod. Mae'n daith fydd yn mynd â fi o ogledd Cymru lawr i'r de, drwy dirweddau godidog a thros dirwedd garw. A maen nhw'n goedwigoedd arbennig iawn, a nid jyst i'r genedl Gymraeg, ond yn fyd eang. A dwi'n derbyn fod gwarchod y coedwigoedd ddim yn hawdd, ond dwi'n gobeithio fod y gwaith sy'n barod wedi cael ei wneud yn mynd i fod yn fan cychwyn i sicrhau dyfodol hirdymor llewyrchus i'r coedwigoedd yma. Dwi am gychwyn fy nhaith yng Nghoed Ganllwyd, safle sy'n eiddo i'r ymdirodolaeth genedlaethol, lle dwi'n cwrdd ag Gethin Davies, sy'n uwch reolwr prosiect ar gyfer Prosiect Life Coedwigoedd Glaw Celtaidd. Felly, Gethin, dwi'n gwybod dipyn am arwyddocâd diwylliannol Coedwigoedd Glaw Tymherus Cymru, ond be sy'n gwneud nhw mor arbennig yn ecolegol? Wel, fel ti'n gweld o edrych o gwmpas, Lisa, maen nhw'n llefydd hyfryd, gwyrdd iawn, a mae'n siŵr ymysg y cynefinoedd mwyaf cyfoethog sydd gynnon ni o ran bioamrywiaeth sicr yma yn y ynysoedd Prydeinig. Felly, beth sy'n gwneud y goedwig yma yn goedwig Geltaidd neu'n goedwig dymherus? Wel, mae'r term Coedwig Glaw Tymherus yn wir i bob Coedwig Glaw Tymherus dros y byd. Yn Prydain, da ni wedi reid yr enw Coedwig Glaw Geltaidd iddo fo, oherwydd da ni'n tueddu i ffeindio fo mewn ardaloedd sydd yn gysylltiedig â diwylliant a hanes Celtiaid. Felly ardal gorllewinol yr Alban, gogledd orllewin Lloegr, Cymru, draw yn Iwerddon, a wedyn pocedi lawr yn de orllewin Lloegr hefyd. Be sydd yn neud o'n Coedwig Glaw Celtaidd? Wel, y lleithder di'r peth mwyaf. Llefydd glyb ofnadwy, ar gyfer taledd dros 200 cm y flwyddyn o law. Yn ogystal â'r glaw, mae gennych chi lot o'r ceunentydd, fel ti'n gweld tu ôl i ni. Mae'r lleithder sydd yn cael ei creu gan y ceunentydd yna yn cael ei dal i fewn gyn y coed ac un ochrau serth y ceunentydd. A dyna mae'r is-planhigion wrth i bodda hefo, a dyna pam maen nhw'n... ffynnu mewn ffordd. Ffynnu yma, ia, na chdi. Be ydy'r bygythiadau i fan hyn ar Coedwigoedd Celtaidd? Yn amlwg newid hinsawdd, ond mae hwnnw tu allan i'n gafal ni ryw radda fel prosiect. Be da ni trio wneud ydy mynd i'r afal a rhai o'r bygythiadau da ni'n gallu rheoli. Pethau fel rhywogaethau ymledol eraill, mae hwnnw'n wedi cael ei adnabod fel un o'r bygythiadau mwyaf i'r cynefin yma. A hefyd, da ni edrych i wneud yn iawn canrifoedd o camreolaeth yn y coedlanna yma. Yn anffodus, yn hanesyddol, mae lot o coedlanna cynhenid sydd gynnon ni wedi cael ei ailblannu hefo coed conifer eraill. Dwi'n awyddus i ddysgu mwy am y gwaith sy'n cael ei wneud fel rhan o'r Prosiect Life, felly dwi ar yn ffordd i warchodfa RSPB Cymru yng Nghoed Cardd Gell i gwrdd â Gwion ap Dafydd sy'n goruchwylio'r gwaith o gael gwared a rywogaeth o planhigyn ymledol o fewn y coetir a'r ardaloedd cyfagos. Gwion ti a'r tîm wedi bod yn brysur yma yn trio cael gwared ar rywogaeth arbennig o blanhigyn. Be 'di'r gwaith da chi wedi bod yn wneud? So,
Yn y swydd fi, dwi wedi bod yn trio cael gwared o'r rhododendron, sef planhigyn sy'n sefyll tu ôl ni fan hyn. Mae'n gwahanol fathau o rhododendron ar gael, ond y fath ponticum dyn ni'n trio cael gwared o. Pam da ni'n trio cael gwared o'r planhigyn yma? So mae'r ponticum fath o rhododendron yn rhywogaeth ymledol, estron. Yn syml, dwi ddim fod fan hyn, so mae wedi cael ei fewnforio. Be di'r broblem felly? Be mae'r prydferthwch yma'n neud i'r goedwig sydd mor ddrwg? So mae fe'n trechu planhigion brodorol. Mewn fan hyn nawr, does dim byd yn gallu tyfu mwy na lai o dan y rhododendron. Mae jyst yn creu gorchydd, ddim yn gadael dim golau i mewn. So os mae'r planhigion ar y llawr y goedwig ddim yn tyfu, fatha'r mwsogle, y llysiau'r afu a cen a ballu, does dim pryfed. Heb pryfed, dim adar, a dim fatha'r natur brodorol cynhenid yn bodoli yn y goedwig, os mae'r rhododendron yn cymryd drost. A dwi'n sbio yn amgylch chi'n fama de, mae o'n drwch dydi, mae o'n bob man. Sut ti'n sicrhau bod chdi'n lladd y peth yn iawn? Dyn ni'n cael contractwyr mewn i wneud y gwaith o gwaredu y rhododendron. Maen nhw fatha wneud tyllau yn y bonyn, a wedyn maen nhw'n rhoi bach o gwenwyn yn y tyllau yma. A wedyn mae'r planhigyn yn cymryd fyny y gwenwyn ac yn y pen draw yn marw. Felly, da chi wedi cael gwared ar cryn dipyn, dwi'n gallu gweld tu ôl i ni fanna, mae heina wedi marw. Faint mwy o waith sgynnoch chi wneud yma? So, dyn ni wedi gwneud andros lot o waith fel y prosiect. Gyda ni cytundebau i gwaredu rhododendron ar dros 8,000 o hectari dros y parc. Ond fel ti'n gallu gweld, mae'n dal gwaith i wneud. Mae siarad efo gwion di gwneud i fi sylweddoli'r effaith y mae gweithgaredd dynol wedi chael ar y Coedwig Glaw, a hefyd nad ydy'r bygythiadau yn rhai amlwg. Chydig i lawr y lôn yng nghoed llwybr Caerynwch, mae Ela Lewis, sy'n gweithio fdi goed cadw. Am ddangos i mi sut, hyd yn oed mewn coetiroedd sy'n ymddangos yn llawn o goed iach, mae'r Coedwig Glaw yn dal i fod o dan fygythiad. Ella, we're in an area where to me looks like there's perfectly healthy trees here. What exactly is the threat to the rainforest? So this is what we would call a pause woodland. So this is a plantation on an ancient woodland site, but it has been cut down and replanted with these conifer trees. So how did the conifers get here? So conifer planting has been happening in the UK since around the 17th century, but it really kicked up after the First World War as we had a real need for timber in use in mining. So these conifers were perfect for that because they were fast growing. Why can't both the type of trees be in harmony together here? The rare species that we have here, the lichens, the wildlife, the fungi, the insects, they aren't able to thrive amongst these trees as they would with our own native trees. You can see that they produce a lot of shade, and that will shade out the natural regeneration of our native trees like oak and silver birch. Mwyn dangos i fi sut mae'r tîmau adfer yn wynebu'r broblem, awgrymodd Ela y dylwn ni gyfarfod ag Adam Thurgood, arbenigwr coetiroedd hynafol, sydd wedi bod yn annog tirfeddianwyr lleol i amddiffyn y coetiroedd brodorol sy'n bodoli ar ei tir. Just being here, it feels like we're in an ancient site. This is an ancient woodland, which means there are plants growing here which don't grow in any other habitat. And it's a temperate rainforest, so again, we've got a range of really specialist plants growing here. The conifers have grown up around all of that and are casting a lot of shade on the ground, but also on the broadleaf trees that we're trying to save. So the work we've been doing has been trying to increase the light levels here in the wood. So the conifers, as I said, they've grown up really quickly into the crowns of the broadleaf trees. So halothenny is just opening up a halo of light around the crown of the tree. So it's really important to do. That makes me feel quite emotional that the work that you've done has actually enabled the native trees to just breathe a bit more again. Yeah, I think it was a kind of first aid operation, really, emergency work. If we hadn't have carried it out when we did, then it might have been too late for the temperate rainforest habitat. We might have been just looking at a conifer plantation. So I think the LIFE project came in just at the right time. Tafliad carreg I ffwrdd yng nghoed Bwchesa, mae Aled Thomas yn un o nifer o dirfeddianwyr sydd wedi elwa o gefnogaeth Celtic Rainforest Life, ac sydd wedi defnyddio rhai o'r technegau ddisgrifiodd Adam I adfer I goeti'r bach ynta. Aled, eich coedlan anfarwol chi di hon. Dydwch chi fi chydig bach am ei hanes I? Brynas I y goedlan yma rhyw 19 mlynedd yn ôl, a oedd isio
tenio, coed tan, ond o'n i'n sylweddoli bod genna I ddim yr adnoddau na'r amser I wneud y gwaith o'n isio. Ac y gwaith o'n isio oedd troi yr goedlan o rhan fwyaf yn goed conifer I goed calad. O dan Prosiect Life ar Coedwigoedd Glaw, dwi wedi gallu cyflogi bobl, contractwyr lleol I gwmpo'r coed, achos mae yna sgil ofnadwy I drio peidio wneud gormod o lanast. A fel ydych chi'n gweld, maen nhw wedi wneud job arbennig. A fel ydych chi'n dweud, mae'r pethau ma'n cymryd amser, dydy dio ddim yn just rhywbeth dros nos. Mae natur angen I feithrin, a mae angen tynerwch, a mae angen, pobl sy'n gwybod beth maen nhw'n wneud. Traffath efo bobl wan ydy, maen nhw eisiau pob peth yn sydyn. Mae coedlan, rhaid fi wneud penderfyniad yn fan hyn sy'n ffeithio'r coedlan am hanner cam mlynedd a mwy na thebyg. Felly rhaid ti fod yn reit garcus ar ffordd ti yn rheoli coedlanau fel hyn. Ond efo chydig bach o bres a chydig bach o help, dwi'n meddwl bod ni wedi wneud job bendigedig. Dwi wedi dod yn ôl I goed gardd gell I gwrdd â Julia Harrison o RSPB Cymru ac mae hi eisiau dangos ffordd ddyfeisgar arall I mi o reoli bywyd planhigion yn y Coedwigoedd Glaw. Hi, Julia. Hi. Lovely to meet you. Yeah, nice to meet you too. In your workspace. I know, isn't it amazing? Yeah. It is amazing. So can you tell me a bit about what you actually do here? Well, when we took over this wood as part of the Celtic Rainforest project, it was kind of overgrown. So we did a bit of thinning work and then we've introduced cattle. Wow, cattle. I mean, what do they do here? So they're walking through the woodlands, keeping the structure open, pushing down some of the trees, eating some but not all of the bramble and opening up the understory. They eat the ivy off the bottoms of the trees and that's where the rarest lichens and bryophytes grow. As they move through the wood dunging, like that encourages flies and then that benefits things like pied flycatcher and wood warbler, and these woods are really important for those kinds of woodland birds. So I do have a couple of pictures of what it was like before. So this picture is kind of looking over there where you can see the two trees. Okay. And you've got really, really dense regenerating trees and a really high brambly understory and nothing else really growing. Yeah. So now you can see there's ferns, there's bluebells, there's foxgloves, there's light reaching the forest floor, there's different types of grass. And yeah, so we did a bit of thinning and the cattle have done the rest. Everything about them is amazing. Yeah, they're meant to be in woods. Yeah. Dwi ar y ffordd I Wenffrwd Dinas I gyfarfod â Sam, sy'n borwr lleol efo gwartheg sydd wedi bod yn pori'r tir ers dipyn o amser, I weld pam oedd o am ymuno fo'r prosiect a pha effaith y mae hyn yn ei gael ar yr ecoleg leol. Come on then. Oh, wow. How many of them are there? So we started off with groups of about 4 or 5 for a few days at a time initially, and found that actually the woodland's able to sustain a larger number of cows than we thought for longer, and that to achieve the trampling and the conservation outcomes we've needed slightly larger numbers. They're well suited in terms of how they browse. Rather than grazing everything, they'll take leaves off of the trees and they'll take some of the bramble leaves and then they'll move on, so they're not overgrazing the ground. Wow. I can see how they're kind of churning up the land and sort of just their physicality is kind of, part of that whole ecosystem of it all, you know? That's right. Every bit of soil disturbed or moss disturbed on a tree is opening up a niche for plants and animals that otherwise wouldn't be there. So, yeah, they're doing a very good job. Wel, mae'n nhaith i'n agosau at y diwedd, a dwi wedi dysgu pa mor bwysig ydy prosiectau fel rheoli rhywogaethau ymledol, adfer coetiroedd hynafol a phori cadwreithol I sicrhau goroesiad coedwigoedd glaw tymherus. Ond mae Prosiect Life hefyd wedi bod yn ymwneud efo addysgu'r cyhoedd I sicrhau bod y coedwigoedd glaw tymherus yn parhau I gael ei gofalu amdanyn nhw am genedlaethau I ddod. Dwi wedi dod I gwrdd â Anita Diamond o Antur Natur sy'n gweithio efo Celtic Rainforest Life I gyflwyno sesiynau addysg I ysgolion lleol. Alli di ddeutha ni chydig am be ti wedi bod yn neud efo'r Prosiect Life? Dwi wedi gweithio ar yr elfen gyda ysgolion,
cysylltu gyda cymunedau a'r adnoddau addysg i gyd mwyn galluogi nhw i dysgu dros eu hunan am y goedwig a'r pwysigrwydd, y cynefin a'r natur a bethau. A pen oeddech chi allan yn y goedwig yn mynd ar antur, pa fath o bethau oeddech chi'n neud wedyn, yn wedi cerdded y gwmpas, ond be oedd yna i'r bobl ifanc yma sbio arno fo? Wel, ond dibynnu ar y tymor, a'r goedwig, so bob safle ar wahân, cos o'n i'n mynd â ysgolion i safle goedwig oedd ddim yn bell ohonyn nhw. A hefyd, o'n i'n rhoi cyfle iddyn nhw jyst diddori yn y coedwig. Mae'n hynod bwysig i'r cenhedlaeth nesaf i gwybod am y natur yma. So, da ni'n sôn, da ni wedi cael gymaint o colled o natur. Mae bob cenhedlaeth sy'n dod, maen nhw'n cychwyn o fan a lle mae natur wedi cael ei difetha. So, os da ni'n gallu mynd â plant i cynefinoedd sydd yn enghraifft gwych o goedwig glaw, wel, maen nhw'n dechrau dysgu a maen nhw'n dechrau parchu a dall be ydy cynefin pwysig a be da ni'n anelu am mwyn gallu gwarchod natur ynde. Mae'n amlwg i fi pa mor bwysig i oroesiad hirdymor y Coedwigoedd Glaw ydy codi ymwybyddiaeth ynghylch pwysigrwydd y cynefinoedd hudolus yma. Dwi'n dod â'n nhaith i ben drwy gyfarfod â chynrychiolwyr partneriaid laeth i glywed i barn nhw ar lwyddiannau'r prosiect. Mae'n bwysig i gael partneriaeth fel yna yn gweithio yn y Coedwig Glaw. Clirio rhododendron, adfer coetir hynafol ac ysbrydoli pobl hefyd. Mae'n bwysig iawn, enghraifft, gwneud yn siŵr bod pobl ifanc yn cael y sgiliau maen nhw angen gwarchod y Coedwig Glaw. Mae addysg, wrth gwrs, yn rhan bwysig o hwnna, addysg o'r cenhedlaeth nesaf i ddeall beth sydd dynnu yma, a hefyd ymwybyddiaeth cyffredinol gyda bobl i ddeall pwy mor bwysig yw hwn a pwy mor fregus yw yn y pen draw. 20 mlynedd yn ôl, doedd neb yn gwybod bod yna Coedwig Glaw yng Nghymru, a rwan, os mae pobl yn gwybod pa mor bwysig ydy'r cynefin, maen nhw'n mynd i wneud be mae angen, i wneud yn siŵr bod y cenhedlau nesaf yn gallu mwynhau llefydd fel yma. Mae'r partneriaid eraill wedi bod yn hanfodol i llwyddiant y prosiect. Mae graddfa'r prosiect yma'n enfawr, mae hynny wedi bod yn lwyddiant mawr, mae'r partneriaid yma gyd wedi bod yn bwysig iawn i ni. Gobeithio yn y dyfodol fydd yna fwy o fuddsoddiad, llwn ni cynnal y gwaith sydd wedi cael ei wneud trwy laeth yn barod. Mae'n hanfodol bwysig bod y gwaith gadwraeth ddim yn stopio ar y pwynt yna. Dwi'n meddwl y nod rwan ydy i byrhau, i trio tynnu fewn cronfeydd ariannol newydd, i byrhau efo'r cydweithio hefo'r partneriaid. Mae yna llawn llwyth o bethau mae bobl yn gallu gwneud i helpu. Ymuno â gwaith fel gwaith gwirfoddol mewn wahanol mudiadau yn cynnal gyda Parc Eryri, falle, gyda'r RSPB, yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Pan nes i gychwyn ar y daith yma, o'n i'n gwybod bod gen i fi lot i ddysgu. Ond mae be nes i ddarganfod yn lot dyfnach na nes i rioed ddychmygu. Dwi wedi sylweddoli na nid jyst y tir sy'n bwysig, ond y bobl hefyd. Dwi wedi gweld sut mae addysg a cysylltiad yn hanfodol bwysig i newid hirdymor. A mae hyn wir 'di rhoi gobaith i fi, achos os fedra ni gyd chwarae'n rhan, mi fedra ni gadw'r coedwigoedd hudolus ma'n fyw am genedlaethau i ddod.